Sesang. Permisi. Ramariku yang menjadi juru bicara nanti Ramariku yang lamar supaya diterima lamaran Dursasana pada hari ini. Ya silakan Ramariku, permisi aja. Permisi, silakan Ramariku. Mudah-mudahan benar-benar diterima lamaran adik saya Dursasana, adik kakak. Bocah. Citra Yuda, Citra Gada, Citra Reseksi, juga anak Rama Aswatama, siapkan baja balan Kurawa secukup-cukupnya, sepenting-pentingnya. Siap. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau. Siapa yang nyuruh bawa termos? Masa urusan lagi penting begini bawa termos? Cocok. Debongan manjak nyari duit dilawan bari ngantuk. Seluruh baja balan udah tinggal menunggu perintah. Kapan kira-kira kita berangkat Ramawiko? Ayo sekarang juga atur barisan yang rapi, jangan sampai maluin nanti pemerintah negara Astinapurwa. Aswatama yang kudu jadi pemimpin. Citra Yuda siap Ramawiko, siap. Ayo maju. Awas itu barisan aturnya rapi, jangan berantakan. Koyong gandrung kepirang jadi hari dandi, jadi hari dandi. Banggeli hati nurusi Pak Omi sangka nyari pikiran. Sangka nyari kenanaman, sangka nyari pikiran. Jamari mudah-mudahan Pak Omi dari mudah-mudahan. Ayo jalan nih, jangan banyak lagu, jalan. Malah mandang kenyaman, malah mandang jadi ubah. Orang kudu yakin pasti Pak Omi jadi yakin pasti. Ayo maju, jalan. Buru. kamari urang daek kahayangan. Pamian bager dikadai pinjaman. Pamandian mari bahaya nu aya di kota Bandung geuningan mah nu aya di kota Bandung. Alut-alutan baca balat negara Astina Purwa yang bakal menuju ke negara Pringgandani. Belum kita ceritakan sampai kita ceritakan di negara Pringgandani bingungnya Gatot Kaca juga Wara Arimbi. Sebab menurut cerita banyak bangsa-bangsa yang datang melamar Wara Arimbi yang membuat Gatot Kaca rasa bingung. Masing-masing tahu kalau Bratasena hampir 3 tahun nggak balik ke negara Pringgandani. Dia inilah negara Pringgandani. Aduh, ampun anak ibu Gatot Kaca kasih. Ada diri kaula ibu juga Perbakesa. Coba kita musyawarah dulu Perbakesa. Heran ini berita dari mana? Kalau Bratasena hampir 3 tahun gak balik, masing-masing udah tahu. Malah yang buat kita bingung masing-masing ngelamar nyatanya teteh Arimbi teh. Makanya kemari dulu Perbakesa. Apa namanya longgawi aturan apa namanya dai longgawi gunung galung apa namanya ayo berapa ulah apa anu mang kaula Gatot Kaca hampura ibu duduk dulu kasep anak ibu katerima puja dan puji diri sampean Raden. Eling ka Gusti nu Agung eling ka Gusti berang ulah hampura Perbakesa mangga Perbakesa duduk dulu lah Gatot Kaca duduk dulu paman. Heran ini tahu dari mana keadaan Rama Bratasena dianggap udah meninggal. Sekarang mah zaman teknologi canggih, jangan-jangan hoak ini teh berita. Ulah kudu yakin pasti karena kamurahan Gusti. Caca malica urang daek kahayana gadaek mikaweana. Bagat temanjang rumah tangga geuning Ratu Gange Ratu Kingnap Kiai Mangku Prabu. Ratu Gange Ratu Kingnap Kiai Mangku Prabu. Dep Kiai Mangku Prabu. Iya Mangku Prabu. Aduh ampun anak ibu kasih Gatut Kaca Satria Pringgandani ya. Ya rasa diri ibu anak bisa menjadi kebanggaan nyata ini di negara Pringgandani. Sebabnya ibu rasa heran ada kabar kalau orang tua sampean teh Bratasena udah meninggal dunia. Ya cuman kalau memang menurut rasa ibu ada benarnya itu kabar dari apa sebab. Hampir 3 tahun keadaan Kakang Bratasena Rama sampean nggak ada kabar, nggak ada beritanya. Apalagi datang ini ke negara Pringgandani. Cuman begitu juga kita banyak berdoa pada Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan ini cuma kabar, tapi kenyataannya orang tua sampean teh masih hidup. Bagaimana menurut anak ibu Gatut Kaca? Kirasa Gatut Kaca ini Rama masih ada ibu. Di mana adanya? Cuman kalau soal di mana adanya mas saya sendiri juga nggak tahu keadaan Rama Bratasena. Tapi perasaan Gatut Kaca Rama masih ada di hati Gatut Kaca. Lagi Rama teh bukan orang sembarangan kalau menurut diri ibu teh. Rama kesatria negara Amarta, cukup ku ilmu penuh ku pengebisan. Ya kalau soal kabar mah boleh kita percaya boleh enggak, tapi pada intinya kita percaya pada Yang Maha Kuasa. Bahwasanya jodoh, umur, milik rezeki aturan dari Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan Rama Bratasena masih dikasih kehidupan, Rama Mas Bratasena masih dipercaya buat hidup di alam dunia pada Yang Maha Kuasa. Iya, kalau gitu ibu juga rasa gede hati. Bagaimana nini sampean perbakesa? Ada sedihnya, ada senangnya ini teh saya teh. Bisa dibilang sedih. Sedihnya nggak sangka punya saudara teh jadi janda. Kalau bisa menjangan, ya emang yang namanya berumah tangga bercerai mah dihalalkan pada Yang Maha Kuasa. Tapi kalau bisa menjangan, rasa bangganya diri saya itu tuh di luar hampir utusan yang 25 kerajaan, belum para punggawa, belum para kesatria, masing-masing lamar teteh. Itu teh yang ada di luar bukan barisan pengungsi. Ini yang saya heran, kabar dari mana kalau kakak Bratasena teh udah gak ada. Heran ini mah, heran. Apa berita hoak kali? Itu teh saking banyak-banyaknya lamaran, maaf ini mah teh di luar bekas lancongan teteh wara arimbi, kulit kacang aja, kulit kacang hampir sekolisa. Masing-masing bawa makanan, belum yang bawa susu, decis, segala biskuit lepat, kulit lepat sampai ampar-amparan. Kemarin baru diangkut ke Bulog. Bekas lancongan. Cuman rasa herannya dia udah mudah-mudahan tong boros sifatnya si Gatot Kaca. Saya juga punya firasat kalau Kakang Bratasena masih ada ini. Sebab Kakang Bratasena teh bukan orang sembarangan, kalau terjadi apa-apa sekagak kajaganya ngasih berita juga ngelamatin mah tentu. Seenggaknya ngelamatin murun ngimpiin mah tentu. Ya cuman begini anak, kalau menurut pengadilan pernikahan selama 3 tahun ibu teh udah nggak dikasih nafkah lahir batin, dengan sendirinya ibu teh benar-benar udah sah menjadi janda. Ibu udah sah diceraikan pada Kakang Bratasena sebab 3 tahun. Kalau kita usir juga yang lamar nggak salah, wajar kalau dia ngelamar ibu udah, sebab dianggapnya ibu teh udah sah menjadi janda anak. Tapi rasanya nggak ikhlas Gatot Kaca. Ya sekarang mah begini, ibu percaya pada Gatot Kaca supaya keadaan yang lamar yang datang ini di luar istana negara Pringgandani bisa mundur, keadaan negara Pringgandani bisa aman. Sebab kalau umpama masing-masing lamaran kita tolak atau sendiri yang namanya laki-laki. Kalau laki-laki yang biasa si rakyat jelata si mungkin lamarannya ditolak begitu aja dia balik. Tapi kalau yang ada pangkatnya mah pasti bakal jadi gara-gara ini di negara Pringgandani. Sebab nyatanya yang namanya laki-laki mapan kalau udah suka mah susah. Ya baiklah ibu. Bagaimana kalau di negara Pringgandani kita adakan sayembara? Sebab yang namanya lamaran mapan satu kita terima, yang gak diterima pasti bakal jadi gara-gara ini di negara Pringgandani. Pasti bakal jadi pengganggu. Nah Nah, sekarang kita terima semua lamaran. Ya bagaimana, yang namanya perempuan mapan gak pantas punya laki banyak, menyalahi aturan agama diri kita. Ini mah terserah Gatot Kaca ajalah, yang penting menegara Pringgandani jadi aman, keadaan lamaran gak ada yang kecewa. Ya tadi saya bilang, bagaimana kalau di negara Pringgandani kita adakan sayembara? Sayembara apaan Kasep? Biar Gatot Kaca yang menjadi palang dada. Sayembara isinya siapa-siapa yang bisa mengalahkan Gatot Kaca, itu yang bakal jadi pada Ibu Wara Arimbi. Cuman yang namanya sayembara jangan lagi sifatnya yang muda, yang tua bisa mengalahkan Gatot Kaca, ibu juga mesti terima punya laki tua. Kalau tibang tua doang kalau yang bisa ngalahin Gatot Kaca, bininya banyak. Itu juga mesti diterima paman. Kalau udah bininya banyak belangsak. Yang namanya sayembara, dan tadi saya bilang isinya sayembara yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada Ibu Wara Arimbi. Bagaimana Ibu? Ya pan tadi Ibu bilang Ibu percaya pada Gatot Kaca. Ibu yakin Gatot Kaca bisa menjaga keamanan ini negara Pringgandani? Paman, kalau paman mau udah setuju aja ya. Irasa diri paman bukan lagi ngagulin ponakan ini meman. Muala dia yang bisa ngalahin ponakan diri aku, sebab apa? Sebab urat kawan tulang besi, kulit tembaga, rambutnya, matanya kaca negara, dia makan tuti juga oli man. Si paman jadi kelebihan kebanggain keponakan. Ya kalau memang masing-masing setuju diadakan sayembara, paman harus menyiapkan undangan supaya masing-masing datang ini ke negara Pringgandani benar-benar yang siap ikut dengan sayembara. Tenang anak, bakal disebar undangan pada diri paman. Permisi anak.